Televidentenan na Aruba, Bonaire, Kòrsou, bon nochi. Esnan siguiendo nos online, bon bini den otro edishon di Power News pa awe dieseis di mart. Den nos titularnan, Benny Sivinger, 14.000 persona wardando pa tereno. Mervin Wyatt-Ras, Ley di Ombudsman no por drenta na vigor ainda. Marlon Cruz, Siguiente fase di Green Corridor kla pa ehekushon. Notisia ta kuminsá awor. E demanda pa tereno ta grandi y tin un cantidad di 14.000 persona wardando pa haya un tereno, segun Minister Benny Sevinger. Tempo cu a drenta gobierno a bin haya ROP, Ruimtelijk Ordeningsplan, unda ta bisa cu gobierno mester duna 800 tereno pa aña, pero si mira cuanto tereno tin, esaki ta hopi limita. P'esei a haci un analisis, segun e mandatario, pa por mira con por yuda e ciudadano cu un tereno. Nos a haci un analisis pa loke nos ta yama inbreidingsplannennan. Inbreidingsplan ta nifica cu nos a busca den barionan cu tin casnan caba for di San Nicolas te na Nort y tur areanan cu ta cay pa loke ta trata e ROP den e areanan residencial nos a bay ta kavelnan. Ke men kavelnan ta chikito, kavelnan di tres, di cuater, di binti. Algun di nan ta pasa mas di 20. Nos a traha e verkavelingsplannan aki, nos a pinta nan i awor aki nan nos ta den e fase di ehekushon. Nos tin un taskforce ku ta konsistí di Kadaster, Domeinbeheer i DOE ku ta sintá na mesa pa wak kon nos a schedule nan i konforme schedule nos a hasi aanbesteding aña pasá pa kontratistanan por habri kamindanan pa wòrdu midí. I si tur kos ta bon den e próksimo dianan nos dilanti un gran kantidat di persona ta bai haya nan reservering pa loke ta trata un tereno. Nos a bini ku manehonan nobo tambe pa loke ta trata dunamentu di tereno. Antes bo ta haya un reserveringsbrief ku ta bisa bo haya un opshon riba un tereno i bo tin seis luna pa kumpli ku diferente rekisitonan, entre otro e papel mas prinsipal ta bini ku un un garansi di un instansia finansiero ku ta bisa ku bo persona por bini na remarke pa un tereno pasobra bo por haya un hipotek. Den esaki nos a mira ku durante e ultimo aña tabata tin diferente persona ku no por kumpli ku e rekisito aki i ta pidi uitstel di entregá e dokumento aki. Nos a duna verlenging i asina ei bo ta haya ku un tereno por ta ta keda un aña i mei, un aña, tin biaha hasta dos aña nos ta duna na verlenging. Sin embargo ku un otro persona ku si por kumpli ta keda warda pasobra e tereno aki no por wòrdu duná. Mirando esei nos a kambia e maneho, awor aki nan bo no ta haya un optie ariba un tereno, bo ta haya un karta unda ku Domeinbeheer ta bisa bo, dip ta bisa bo ku tin un tereno reservá pa bo, bo tin un luna pa bai buska un karta di banko, si bo no por produsí e karta di banko ei òf di un instansia finansiero, por ta FCCA, por ta seguronan, instansia finansiero ku por duna un hipotek, si bo no por produsí esaki den un luna, esei ke men ku bo petishon Ta bai na banda, e ta sigui kana su kaminda, dia ku bo ta kla ku e karta aki nos lo bai mira e tereno pa bo, pero e ora ei e tereno ta pasa over pa e next one ku ta den den liña pa wak si e si por kumpli. Dus ta un kambio di maneho ku nos ta kere ku lo bai produsi hopi mas persona lo yega mas lihé na nan kas. I nos a laga den tur e inbreidingsplannen aki ongeveer un 1200 tereno ta ser midí na e momentonan aki. Nos ta den fasenan final di awor aki pa mei praktikamente tur 1200 lo ta midí. I e ora ei nos ta kere ku den e próksimo lunanan i aña nos dilanti nos lo tin alrededor di un 1200 persona ku lo yega na nan vivienda. Ombudsman, un tema ku varios biaha ta bin dilanti i te ku Parlamento reuní riba dje unda tur miembro a aprob'é pa e bai kana su kaminda. Pero tin un parti den e lei ku ta toka Aruba su konstitushon. P'esei ainda e no a drenta na vigor. Presidente di Parlamento, señora Wyatt-Ras ta splika mas. Y e parti di construccion akinan ta un parti cunda cu nos no a manda esaki pa gobierno pa duna su feedback, paso tin cosnan cu bijvoorbeeld ora bo e ta un cambio drastico pa bo trece cambio den e constitucion, enton esey tin nos un tiki ta den espera y por bisa cu mi ta kere cu e laga nos bisa esunnan cu ta trece padilanti mi no sa ken a trece esey padilanti. Pero m'a scucha tambe hendenan ta papia di dje y e tempo ey esunnan cu tabata den e e comision si nan tabata echt kier pa e ley pasa nan mester a push'e p'e pasa no. Dus awoki anos a a m'a hereda un situacion unda cu e ley ta canando su caminda y dus pa loke ta trata e constitucion anto e ora naturalmente bo tin cu wara riba esey. Pero e ta facil pa bo punta dede critica y mientras cu bo tambe tabata eynan. Dus mi ta kere cu Den e kaso akinan ami ta kere ku manera ku a bai e trayekto kaba ku gobièrnu mester duna su feedback, mi ta kere esei nos mester tòg tene kuenta kuné i pa nos por despues pa nos por sigui e trayekto pasobra e no ta ta bai bin kambio den e konstitushon i bo mester ta kouteloso manera mi ta komprondé di diferente miembro di parlamento ku bo mester ta kouteloso tambe ki kambionan bo ta introdusí. Tur parlamentario ta eens cu mester bin un ombudsman na Aruba, dus esey no ta. Y manera cu nos a haya splicacion na varios ocasion, un ombudsman tin biaha e ta zona manera uh e ta bay controla, pero e ombudsman lo bay, por ehempel na Hulanda mes, nan a introducié, pero e ta haci hopi trabou di intermedia, dus prome cu e problema bira grandi e ta intermedia, dus si un hende ta haci un keho riba un departamento, Esei e ta, dus e ta un hende ku ta kana e kaminda pa e pa asina intermediá pa e kliente haya un bon trato, e siudadano haya un bon trato. Anto laga nos bisa si tin algo e hopi biaha den na Hulanda mes ta e ta intermediá e ora ku e profeshonal e ora pa duna e servisio. Dus e no ta asina ku e ta un hende ku ta bai tik tur hende òf de vingers òf so, pero e ta bai yuda tambe pa e ora e personanan hasi duna e servisio mas mihó ku ta posibel. Y kico nos tur kier, nos tur como parlamentario, nos tur como pueblo kier pa ora cu un hende bin cu un situacion e por worde yuda manera cu mester ta den e molina di gobierno. Y esey ta e tambe e ombudsman y e kinderombudsman tambe cu lo sali na defensa di e mucha. Pasobra esey tambe ta algo cu na hopi ocasion a bin padilanti y mi ta kere esey ta hopi importante tambe pa nos bin cune. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial ora nos bolbe Green Corridor ta konosé su siguiente fase. Mas informashon di esaki aki rato. Bin celebra en grande cu nos Dia di Himno y Bandera. Do It Center un biaha mas cu un tremendo sale. Nos ta warda bo dieshete di mart. Probecha nos Himno y Bandera Sale. 10% di descuento ariba full nos tienda y si bo ta miembro bo ta ricibi 15% di descuento. Pasa na Do It Center Shaba, Do It Center Camacuri y Do It Center Savaneta. Lo tin live entertainment y hopi mas. Un feliz dia di Himno y Bandera di parti Do It Center, bo famia pa semper. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Automobilistanan mester sigui carga pasenshi ya cu e siguiente fase di Green Corridor ta cla pa wordo ehecuta. Hunto cu esaki, mas cu claro lo tin desviacion di trafico. Nos yega na un punto nobo trobe unda ku nos lo bai tin diferente kambio den e sirkulashon di tráfiko pa e trabounan por sigui i asina kontratista Odinsa huntu ku CIC por finalisá e trabou na ougùstùs 2017 di e aña aki, ke men 2017 di e aña kaba. Bisando esei tin diferente punto ku nos ta bai ta serando kaminda, desviando tráfiko den kuadro di e proyekto aki, pero tambe DW tambe tin otro proyektonan koriendo, por ehempel esun di Sabana Basora ku ta den ehekushon tambe awor kende boi di kontratista big. Tur e kambionan aki lamentablemente ta bai sosodé simultaneamente i kon hasiendo esaki lo bai trese mas molèster den e fluho di tráfiko. Pa es motibu nos ta akinan pa duna informashon i pidi komprenshon di e outomobilistanan den e proseso ku nos bai pasa den e próksimo simannan i lunanan nos dilanti. Entretantu nos ta por hasi ta sera e kaminda, hasi e trabou mas liher posibel pa asina e molèster lo ta ménos i tambe nos ta bai monitoreá durante di e proseso kon e tráfiko ta komportá su mes i konhuntamente ku CIC, Odinsa, ku Kuerpo Polisial nos lo wak kiko ta e kambionan ku nos mester hasi den e proseso pa mehorá e fluho unda ku mester pa e por sigui fluha. Nos ta bai sera djaluna awo e krusada di Kibaima i akinan nos ta bai hasi algun desviashon di tráfiko. E ta bai wòrdu hasi manera ku tin a wòrdu hasi kaba na e mesun di krusada di Mahuma. E tráfiko ku ta bin direkshon for di Santa Cruz pa Oranjestad ta bai wòrdu desviá aktualmente riba e kaminda ku tin esun ku ta bayendo pa ex drive-in. Tráfiko ta wòrdu pasá e ribanan i despues ta bai konektá riba e kaminda nobo ku den futuro lo bai konektá riba e rotònde nobo di Kibaima ex drive-in. I despues e por bai direkshon pa Oranjestad. Tráfiko ku ta bini for di Santa Cruz pa Balashi i Web ta bai wòrdu desviá via e mesun kaminda akinan i ta bai wòrdu desviá pa e rotònde nobo di Sero Teishi direkshon Barcadera i asina bo bolbe bèk pa Balashi i kasi na Web tambe. Tráfiko ku ta bini for di Santa Cruz direkshon San Nicolas, esaki ta bai kumsa wòrdu desviá for di e krusada di Monte Fierno pa Franse Pas i asina por pasa via di Sabana Basora pa asina yega rotonda di Port Chiquito. I si akaso lo mester por bin tòg n'e krusada di Drive-In, esaki lo mester wòrdu desviá via di e rotonda di Cerro Teixe i bai bèk pa direkshon San Nicolas. Tráfiko di San Nicolas pa Oranjestad, esaki ta bai wòrdu desviá riba e parti nobo di Green Corredor ku ta kai e parti nobo pa nòrt di kaminda. I akinan via e desviashon aki por bai o sea Santa Cruz òf e ta sigui stret pa Oranjestraat riba e parti nobo di e rotonde ku tin konstruí kaba. Tráfiko di Oranjestad pa Santa Cruz, esaki ta bai wòrdu será i ta bai wòrdu desviá en prinsipio pa for di ta pidi pa outomobilistanan por bai via di e spiral rotonde dilanti aeropuerto bai direkshon pa Santa Cruz òf ta por usa e desviashon ku tin aktualmente na Mahuma unda ku mester bai Cesar Roteishi i bolbe bèk pa asina bo yega Mahuma. Tráfiko di Balashi pa direkshon Santa Cruz, esaki tambe ta bai wòrdu será i e desviashon akinanan ta pone ku e tráfiko mester bai te ku Pochkito dje akinanan subi Kaminda Grandi bin direkshon Oranjestad i na Drive-in akinan e por lora bai na su man robes bai direkshon Santa Cruz. Tráfiko di Oranjestad pa direkshon San Nicolas aktualmente bai keda riba e mesun kaminda aktualmente ku tini i dentro di dos siman lo bai desviá esaki tambe via di e parti rotonde nobo ku ta na Kibaima aktualmente. Poko poko e temporada ta yega atrobe ku un grupo di hóben lo prepará pa bai kontinuá nan estudionan den eksterior. Gobièrnu di nan banda a hasi vários kambio positivo pa asina hasi e proseso aki mas fásil i kómodo pa kada studiante. Nos di fraccion di avp ta parando fuerte ainda pa un principio cu nos a kere den dje, esta e principio di geld volgt student. Dus unda cu abo dicidi di bay studia, bo lo por haci un prestamo di duo, pasobra ya caba bo por haya un prestamo, esey nos a regla, di Aruba, Aruba lening, pero no ta semper e ta yega pa bo por paga tur e gastonan, cu ora bon no ta tur ora un mayor por yuda y studia ta caro, y si bo ainda falta un suma, nos ta kere cu lo mester ta posibel cu studiantenan Arubiano cu ta Hulandes por haci un peticion na duo pa bay studia den regio. Nos sa for di investigacionnan haci cu studia den regio tin mas exito cu studia na Hulanda te ainda. Tin diferente motibo, idioma sigur ta hunga un rol, pero tambe e diferencia, e distancia ta hopi grandi, diferencia den cultura tambe, hopi biaha cerca di cas tambe tin mas cosnan cu nos hobennan ta reconoce, nan por bin mas lihe bek cas tambe pa dianan di fiesta etc. Cu tambe sigur ta yuda na e exito den nan estudio. P'esei mes nos a keda tambe e topico aki ta keda riba agenda di IPKO. Nos lo kier sigui papia riba e posibilidad ey pa habri pues manera mi a bisa e posibilidad cu nos hobennan por studia cu ayudo di duo sin cu necesariamente nan ta bay Hulanda. Esey sigur lo yuda hopi studiante pa nan por studia na universidadnan reconoci mas cerca di cas. 22 di maart proximo ta Dia Mundial di Awa. Topico di e aña aki ta Water and Wastewater. Volksgezondheidsdienst hunto cu DOW lo dedica full un siman na concientisacion di awa residual. Como Salubridad Publico en conexion cu Dia Mundial di Awa, cual ta 22 di maart di tur aña, Departamento di Salubridad Publico, e departamento cu ta esun cu ta supervisa, controla y monitorea entre otro e calidad di awa, di awa potabel, awa di irigacion, awa di lama. Nos conhuntamente cu DW e aña aki nana nos ta haya ta su momento pa nos pone atencion ariba ariba e topico aki nana, mirando cu di awa ta formando bida diario, e ta forma parti di nos bida. Awa. Na aña 1993, United Nations oficialmente a e asamblea anto di di United Nations a apunta dia 22 di maart como e dia oficial di awa. En conexion cu e dia aki nanan, cada aña United Nations ta pone un topico cu nan ta atende ariba dje. E aña aki nanan, nan topico cu nan a pone riba dje ta Water and Wastewater. A base di e topico aki nan so nan ta pone kico ta un e problematica di awa a base na importancia. E water and wastewater como e campaña di e wastewater eynan ta pa eigenlijk pa reeduca y e parti reusa e parti di e awa cu ta e awa residual cu ta bay back entre otro den nos ecosistema. A base di esey, nos como Departamento di Salubridad Publico kier pone hopi atencion riba dje, pero a base di e parti proceso, e parti di DW, mi ta kere lo pone mas atencion ariba dje con nos aki na Aruba ta reusa e parti di awa di residual. Kico ta awa residual? Awa residual tur awa contamina cu ta bin for di diferente sector, por ehempel, residencial, industrial y comercial. Di con ta bon pa di con nos mester procesa awa residual aki? Pa prome lugar, nos haci pa por elimina of reduci tur e contaminacion den awa prome cu esaki bay medio ambiente. Esaki ta wordo haci door di diferente microorganismo. Na unda na Aruba nos ta trata e awa residual aki? Na Aruba nos ta trata, nos tin tres planta di tratamento di esaki, esta RST Bubali, RST Parkietenbos y RST Zeewijk. En total nos ta procesa mas o menos 10 miyon liter di awa pa dia. Tur tres planta aki ta maneha door di DOW mes. Unda e awa procesa aki ta bay? E awa procesa aki ta bay back di RST Bubali, ta usa pa irigacion pa e golf course nan esta Divi Links y Tierra del Sol. Tur e restante di awa di RST Bubali ta bay back den Bubali Plas. Esaki ta pa zorg ku semper den e Bubali Plas lo tin awa eidenan i tambe pa e bienestar di e bida ekológiko eidenan. Awa prosesá di ROC di Parkietenbos i ROC di Zeewijk ta wòrdu usá pa irigashon, irigashonnan pa plantashonnan rònt di Aruba i ku kunukeronan tambe lo por usa esaki. E departamento di agrikultura, krea di bestia i peska ta esun responsabel pa ku e transporte pa e awa prosesá aki pa ku e kunukeronan. Tur e awa restante di Parkietenbos i Zeewijk ta bai bek lamá. Kon nos por garantisá e kalidat di e awa aki? Dor di hasi diferente análisisnan nos por garantisá un kalidat haltu ku ta kai na e normanan internashonal, ku ta kuadra, ku ta voldut na e normanan internashonal. Kiko ta e tarea di DEW? E tarea di DEW ta pa analisá e parti riba e parti kímiko i a base di esei ta wòrdu hasi un parti ahusashon tambe na e planta pa por sal voldut semper na e normanan. E parti bakteri mikro mikrobiológiko lo wòrdu analisá pa e departamento di DVG. Kon, kiko ta e futuro di e plant e tra e plantanan di nos? Mundialmente plantanan ta di tratamentu ta wòrdu transformá den plantanan ku ta produsí gasnan biológiko, esta biogas. Esei rumbo ei tambe DOW lo kier bai. Kiko ta e benefisio? E benefisio di esaki ta pa ku e plantanan lo produsí su mesun energia a base di e gasnan biológiko. Aki por aki ta unda ku por baha e gastunan di operashon i ta e produsí tambe fertilisante pa ku e departamento di agrikultura. Nos ta bay pasa pa un break cortico aki rato Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Bin celebra en grande cu nos Dia di Himno y Bandera. Do It Center un biaha mas cu un tremendo sale. Nos ta warda bo dieshete di mart. Probecha nos Himno y Bandera Sale. 10% di descuento ariba full nos tienda y si bo ta miembro bo ta ricibi 5% di descuento. Pasa na Duet Center Shaba, Duet Center Camacuri y Duet Center Savaneta. Lo tin live entertainment y hopi mas. Un felis dia di himno y bandera di parti Duet Center bo famia pa semper. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz ke informenan deportivo pa awe. Atleta di bòl di building, Hemray Mulay ta gana e prome lugar den e kategoria di lightweight 70 kilo. Hoben bringador Ivan Dannenberg ta bringa bou di bandera di Aruba defendiendo su titulo di kickboxing. Baseball Double A su playoff ta ranca sali awe nochi. Manager di Team Kingdom ta anuncia cu tur cos ta cla p'e closer di Dodgers Kenley Jansen join Team Kingdom. Durante competencia di Diamond Cup Caribe 2017 na Republica Dominicana e atleta di bodybuilding Mulay ta gana e prome lugar den e categoria lightweight, 70 kilo. Di Power Sports Power News cu palabra di pabien na Mulay y sigui cu e bon trabou. Danki na Sport Zone pa e cobertura. Pa mas informacion bishita e Facebook page di Sport Zone Aruba y ariba por was mas informacion tocante e competencia aki na Republica Dominicana. E hoben bringador Ivan Dannenberg ta bringa bou di bandera di Aruba ta defende su titulo mundial contra di bringador Ivan Blake di Grecia y ta gana esaki tambe manteniendo su titulo den e kickboxing durante e gran evento di FFC 28. Un pabien na e hoben Dannenberg cu un biaha mas ta mantene su titulo pa loke ta trata kickboxing. Beisbòl Dòbel A su play-off 2016 a ranka sali awenochi djaweps na Nadi Cruz Crismo Angela na Santa Cruz. Asina ta amantenan di bon beisbòl awenochi tin e promé partido di play-off Dòbel A entre Atco Concrete versus Brazil Ceres. Tur kos a ranka sali pa shete ora i 45 asina ta amantenan di bon beisbòl ban apoyá nos peloteronan di Dòbel A ku awe play-off 2016 ta ranka sali. Pa loke ta trata noticia deportivo internacional, nos ta keto bay den gara di Team Kingdom. Manager di Team Kingdom, Hemsley Bam Bam Meulens, a anuncia cu despues di tur deliberacion, a logra yega di acuerdo cu e closer yu di Corsou di Los Angeles Dodgers, Kenley Jansen, pa join Team Kingdom na Los Angeles, pa asina duna su aporte na Team Kingdom. Bam Bam Meulens mes ta conta bo. Bon, si ta asina ta ku nos tabatin kontakto ku Kenley den e oranan ku a pasa, ultimo 48 oranan. I awor ku nos haña e notisia despues di e press conference ku su paso pa e team a wòrdu aprobá dor di Major League Baseball i tambe Player Association, dus Kenley lo join nos pa e ultimo dos weganan na LA. Esei naturalmente ta hasi un diferensia enorme den bo staf di picheo komo un di e mihó closernan di Major League Baseball. Claro, mi ta kere sigur sigur nos por us'ele, sigur si e weganan ta pertá. Mi ta kere unico manera cu lo mi us'ele si ta pa e sera wega solamente. Mi no ta kere lo mi bai hasi manera nan hasi cune den playoff. P'esei el a tira unicamente tres biaha so te sneleu den den spring training. Ta pa e motibo ei pa e su brasa por recuperá bek for di e tanto trabou cu mester hasi den den postseason aña pasá. Nos ta tin contacto cune ayer ma mester a adelantá te dos ora di mardugá pa nos por cristalisá e cos aki. Nan a ninga prome. Pasobra nos ta di kilat ku e e petishon. Anto pasobra nos mester a eigenlijk duna di konosé dos ora despues di wega di di Cuba ayer anochi ku nos lo hasi e kambio i nos nos ta diestres minuut lat. Pero pasobra tabata seis ora i meinta na na Phoenix anto ora nos ta bai MLB Merka nos disidí Ku nos ta bai purba tòg pa nan kambia desishon i awor aki nos despues di algun ora di deliberashon entre e komite tekniko i tambe e ofisina di New York di MLB nan a disidí ku nan ta aprobá Kenley Ponga dor di e diferensha di tempu nos tabata lanta lat kesei tur aki nan anto ya nos ta sumamente kontento ku e ta join nos nos tin nos serador prinsipal. Awor tur hende ta move up un tiki ku nos ta hasi nos nos bullpen mas fuerte ku Luke no tin di ocho, The Block den di den di shete i bo tin Shai tur e otronan prome ku esei. Dus sigur sigur un notisia tremendo pa nos awe. Boom! Boom! Esaki ta tur ta pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Bin celebra en grande cu nos Dia di Himno y Bandera. Do It Center un biaha mas cu un tremendo sale. Nos ta warda bo diesshete di mart. Probecha nos Himno y Bandera Sale. 10% di descuento ariba full nos tienda y si bo ta miembro bo ta ricibi 15% di descuento. Pasa na Do It Center Shaba, Do It Center Camacuri y Do It Center Savaneta. Lo tin live entertainment y hopi mas. Un feliz dia di himno y bandera di parti Do It Center bo famia pa semper. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Parlamentario Glenbert Croes ta alerta y conseha gerencia y trahadornan di web, Elmar, Seter, Airport y Refineria pa no permiti pa gobierno saca sumanan cuantioso for di nan compania. Segun Croes, e intencion di gobierno ta pa usa e placa aki pa hink'e den campaña pa eleccion cu lo tuma lugar aki algun luna. Boso por comprende cu nos como partido di oposicion, oposicion representando nos pueblo, ta sumamente preocupa p'e hecho cu hopi di NVnan aki di gobierno lo mester bay endeuda nan mes pa nan por duna gobierno e placa. E e situacion aki ta hinca e NVnan den problemanan financiero, e ta pone e condicionnan di cao di di e NVnan den pa cumpli cu e trahadornan den problemanan Finansiero den kaso di web nos a komprondé ku ta alrededor un suma ku a wòrdu menshoná na nos ku alrededor di web so nan lo ke saka alrededor di sinkuenta miyon florin i nos ta pidi e gerensia di web en partikular e hunta direktiva di web e trahadornan di web e sindikato di web pa boso no permití E inhustisia aki tuma lugá ku endeudamiento di e NVnan aki pasobra ya kaba nos pais a wòrdu endeudá grandemente, iresponsablemente, inhustamente dor di e gobièrnu aki di Gabinete Mike Eman den e próksimo ocho añanan i nos no por permití pa e endeudamiento kontinuá, tampoko nos por permití p'e malgastamento kontinuá. Nos ta manda e konseho i alerta aki pa tur e NVnan di gobièrnu, tur e entidatnan di gobièrnu, nan gerensianan, nan trahadornan, nan sindikatonan, pasobra e ta totalmente iresponsabel ku den e próksimo seis lunanan aki, Tur e placa aki lo wordo malgasta pasobra kico ta e meta di gobierno? E meta di gobierno ta e no e no kier pa e gobierno nobo cu ta bay sinta september en adelante despues di eleccion haya un estado di un gobierno cu placa. Nan kier gasta tur e placa pa asina e gobierno nobo sinta sin tin posibilidad pa bay weita con nos ta bay resolve e problemanan financiero grandi den cual nos lo encontra Aruba pasobra un cos ta sigur, loke ya caba awe nos por bisa nos pueblo, 22 di september henter nos digno pueblo lo bay vota pa un cambio berdadero eligiendo un gobierno nobo. Varios ta e sitionan cu gobierno a duna atencion na decoracion pa celebracion di nos Dia Nacional. Pero pa loke ta negoshinan den caya Betico Croes, esaki no ta mucho. Presidente di Comision Celebracion Dia Nacional, Robert Maduro, ta bisa cu a sinta cu organisacionnan di Caya Grandi pa asina aki hunto por motiva e comerciantenan pa haci esaki. E aña aki nos a uni un rato forsa hunto cu OBED, cu ta e organisacion di Caya Grandi, y hunto cu e organisacion di Takitin, cu tambe ta ta responsabel pa algun actividadnan den Caya Grandi, moda cu nos por a motiva e comerciantenan. Nan tur a ricibi un peticion di nos, nan ta bezig ta papiando cu nan y mi tambe a manda algun peticion na e e organisacionnan aki pa duna un spiritu mas participativo di di nan di nan di nan establecimento manera bo menciona decora bo vitrinanan haci uso di nos colornan di bandera motiva bo kisas e personal pa bin bisti den den e forma di di nos trahenan tradicional cultural y mas sigur sigur. Nos lo tin tambe nos lo tin huradonan cu lo huzga e vitrina miho drecha. No solamente den Caya Grandi pero ton rond Aruba. Vooral den den mi ta kere loke ta Caya Grandi cu su renovacionnan cu esnan a tuma lugar bo mes a bo tin esfuerzonan grandi di parti di organisacionnan pa reviva e caya aki y mescos cu tur su custumbernan tambe nos tin cu haci un tiki extra esfuerzo. Pa nos por yega bek na unda nos ta ta. Awor e ta kosta tempo, plaka of algu ku tòg pa pa bosonan komo departamento? E ta kosta tempo pasobra bo tin ku tòg motivá e e personanan aki. Pasobra tin biaha bo tin un un grupo di komersiante ku tabata tei pero tin e ta kambia. Anto na momento ta kambia hopi di nan no ta na altura of na kustumber di loke ta e e tradishonnan aki i nos tin ku bolbe splika nan i motivá nan pa asina ki nos haya nan te kaminda nos kier. Nos ta pasa pa nos kasnan komersial ora nos bolbe nos sekshon di notisia internashonal. Ata nos atrobe na otro edishon di Pop Up News. Prevení ta mihó ku lamentá. Sigur si ta trata di seguridat na pia di trabou. I no solamente e ta bai pa mashin i hèrmènt safe, pero komportamentu tambe ta hopi importante. Na web nos ta duna atenshon, hopi atenshon na tur e aspektonan aki. Beveiliging is dat iemand voor je veiligheid zorgt. En veiligheid is, denk dat je zelf veiligheid maakt. Sí, bon, safety ta ora ku bo ta zorg pa e ta safe ku nada no por pasa, anto security ta e seguridat por ta rònt di kas òf algu asina. Safety, ya, si bo ta sinti bo safe i beveiliging ta esun ku mester pone bo sinti safe. Safety ta prevenshon di aksidente. Tur nos empleadonan i tambe kontratista mester pasa dor e asina yamá safety briefing. Huntu ku esei tin safety talk ku ta minimal un be pa luna i tambe e rondanan di seguridat. Nos leinan, instrukshonnan i prosedura ta basá riba e leinan di Aruba di Landsverordening dor di DTI. Pa asina nos empleado i kontratistanan por bin traha safe i bai bèk kas safe. Web ta e úniko kompania di awa ku nos tin, p'esei nos mester protehé na tur momento. Seguridat na web ta enserá ku nos mester protehá e kompania, nos tereno i nos empleadonan kontra tur influensia negativo di interno zowel eksterno. Nos team di security ta vigilá nos ofisinanan. e tereno i empleadonan pa eventual iregularidat i ta aktua si mester debidamente. Bo ke sa mas? Check web su página di Facebook. Danki pa bo sintonia. Te otro biaha! At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end to end air travel experience. Self service check in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Bin celebra en grande cu nos Dia di Himno y Bandera. Do It Center un biaha mas cu un tremendo sale. Nos ta warda bo dieshete di mart. Probecha nos Himno y Bandera Sale. 10% di descuento ariba full nos tienda y si bo ta miembro bo ta ricibi 5% di descuento. Pasa na Do It Center Shaba, Do It Center Camacuri y Do It Center Savaneta. Lo tin live entertainment y hopi mas. Un felis dia di himno y bandera di parti Do It Center bo famia pa semper. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Trump a enfuresé despues ku el a purba na pone prohibishon di biahe pa seis pais mas, despues ku e intenshon aki a wòrdu blòkiá promé ku el a hasi efekto. Presidente Trump su último prohibishon di biahe a wòrdu blòkiá promé ku el a tuma efekto. Dos hues federal na Hawaii i Maryland a emití un orde temporal na nivel nashonal pa detené Trump su prohibishon di viahe mas nobo. Ariba seis pais, prinsipalmente moslim. Korte di Distrikto di Hawaii ta bisa, Un opservashon rasonabel i ophetivo lo konkluí ku e òrdo ehekutivo a keda emití ku e propósito pa desfaboresé un religion en partikular. Esaki ta un tegenslag pa e presidente, ku ta diskutiendo ku e prohibishon ta krítiko pa e siguridat nashonal, i e ta enfuresí. Trump ta bisa ku e sentensia ta pone nan mustra zwak. I ta bisa ku esaki a wòrdu hasí pa rasonnan polítiko. Su prohibishon di biahe original a drenta vigor brevemente i a kousa un eskándalo nashonal. Pero el a wòrdu blòkiá dor di un korte federal na Seattle. Esun aki no tabata tin ni e chèns. Televidentenan na Aruba, Bonaire, Kòrsou, esnan mirando nos online, esaki tabata tur pa awe 16 di mart. Te mañan den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita, kuida bo kurpa, kuida su manda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba kaminda korekto. Te otro biaha.